Ras morang temna Punumang pui kai khumna buchuri Laikol wari nanga si pudu na lakchari ba wari si Taabada kiningai oiba Hore ristori amani Wari si gi maming na Bhoot sanaba mai ba tomal hai na ming tholi Wari si da hingliba amadi lai khidraba kanagumba amataga Mari lai na zade Wari si li jaba matamda Soi khilan kiba kaya ama yaurbasu Ngakpiyo haibo wafam si thamjari Thenglaba Ahingi matamda Mai ba tomal kana sukhangdaba Arut pamagi ka amada hekta ba matamda tujongba phawgadaba mayamga manadaba mawongda karigumba ama tawduna lei magna tawriba shi leimaida moidana koiri koina dak amata tahandana yamna phajaba mawong amada thamli moida siga akoiba mapandana makrak naiba kendal pareng amasu thali oi thangba khuttana leibakna saba mitam amasu pairi ye thangba khuttana machin tumba yetum amasu pairi asumna Mai batomal na pairi ba yitum masina mitam asida chak chak thinduna karigumba mantra kharasu soli magna sumna tauba asida lekai da leiba thoiba kauba nupa amagi mahaki nupi leimada masada nuai taba hainadaba anaba kaya ama phaurami chaina khol asibu phaurakpada leima phamungdagi haugattuna mapuroiba thoibabu haudoklami leima kaidorage mapuroiba thoibada leimana hairami leimagi mabuktu yekpa thinba chaina khun khangba ngamdaba phawi haiduna tammi matam sida thoibana kastoroi nangna morok yamna chakhibagi oiramgani ba asumna thoibana he haibaga haifam tawham khangdaba chaina ama phaurakpadagi leimagi puktu khangba ngamlaktabana leima kapkhirami matam sida thoiba phamungdagi phuk haugattuna ising lawruge haiduna makoina leiriba ka adudagi thokhi tanja sida angakpa haiduni leimagi chaina khol aduba khangba ngamdabana leima phamungdagi haugattuna leimaida tharo maro onduna chaina khol khangjarami thoibasu ising lawba thokhiba adu moigi ka aduda amuk changlai adubu tanja sida leimagi oiramliba phibam asida thoiba makutta pairiba ising glass adu leimai thakta takhirami glass tabagi hawraba makhol si tabada thoibagi mama mapa mikap thoktuna thoiba hoina leiriba ka aduda parap parap change matam sida angakpa haiduni leimagi phibam onthokpa phibam amada leirami masam mana ipha phaduna mamit mana ilang langkhattuna leiramba si ubada thoibagi mamana machanupa thoibada ibungo karina toriba matawside ai mama phibam si yorabadi akoi tumina leiba pharo khara thuna ne ibungo doctor du phone to asumna thoibagi mapana doctor da phone to haibasida thoibagi mamana laikai aduda leiba ngasai maiba tomal aduda phone tawrami khara thuna lakpina bawa famsu hairami asumna phone thamkraba matungda maiba tomal mathanta haije aina kapkhiba ten pandi paledana sha asomdana mu thoibagi mapana mamada yamna kanna ngangi doctor da phone taw hairaga maiba tomal da phone tawi haiduna yamna saurami adubu mamana di doctor gi leina natte haiduna mapada hairami asumna mikup kharagi tungda khuchu khulai suna yawba beg ama pairaga maiba tomal thoibagi yumda laami thoiba hoina leiriba ka aduda changakpa matamda leimagi oiriba phibam adubu uraga maiba tomal mai thongda kana khanganda tuminna nokcherami maiba tomal leimagi khudang adubu pairaga mihun yenglami thoiba hoina khanglaroi matagum maiba tomalna asumna haire ibi magi layongshi kharadi ludurine fattaba lai amana ibi magi haksangda changduna leikrene matam masira thoibagi mamana oza maiba ozana phanaba ungta sinbiu ozagi matik sana akoi adum tawjagi hoida sigumba thabak sidi aigi oinagi thabak kumbanida asumna awaman matik sana pige haiba sida maiba toman harawraduna fattaba lai asibu tainaba saduna ngasai mana paikhiba mitam madu magi bek adudagi lokthokhtuna maikhet karisu yaudra mantra ama shonduna mai salami leibakna saba mitam aduna mai chakpa asida leiriba imung adudi aduki matik angakpa oirami asumna mikup kharagi tungda leima tapna wakhal taba hore matam sida si oiradi karisu tawraroida nakoi imungse yengsinba mi yamna leine adubu thoina nuaitaba khallunoda nang oja leiko ojana ne phanaba amukta sinbiu imokse matungda muhanna tawdanaba ojana ne khara phajana amta yengbiram hoida ngasigidi karisu tawraroi nongma numit aphaba amada
lai phatabagi thoram macha ma tawraga adum phanida asumna maiba duna hairamlaga maiba tomalge awama ladubu lowduna nofi chatkirami mathangi numitni maiba tomalge yamna kena yoksaba tunan koba macha nupa amsu leirami nomitsi tunan mamanaba singa koiba sakani haiduna mafi maron phajaba sietuna imungdagi thore imung romdo onsilaga khonjen hauna tunana mamabu kaurammi macha nupa tunana hauraba khonjen sina mamabu kaurapa asida mama adu ipa pakhana imungdagi senthore ibunga kedore nate nangna dukana kauridubu nangbu kedorge haiba ima aina ngarang haiba shildo piro shildubo kayano ne lupa lising amane macha nupa na lising am piu haiba sida mama na leite hairami matam masida tunan yamna saurami selfie de haiduna angang macha amadagi hena ningai tunana tawrami matam masida maiba tomal lekai ge jeiga ama tawruraga mayum da halai sumang yorapada mama macha ningai tawnaba si tomana urami pagi tona kaidore nangna namada ningai tawridobo babo imada ina lising am piuraga leite hairi ni ne ihe adugi bu sheshe nang pabung pige ko asumna maiba tomana macha nupa aduda lising am pirami matam masida tomalgi nupina masana hairigai pi haiduna yamna saurami adubu tunana di mapana sena si pirakpa matam masida tunan yamna harauna chatkirami moi papungna tawrise ai kai haidono khangdri angang se namdana mangba tare ai nupi isa si mathantani ne maning makha kharasu tamsunu kedoge adugi sharu sak thiru lauko asumna haiduna tomal imungde changkhiram nungdangi matamni thoibagi imung sa ising sana naba sem sarami thoiba amadi mapasu sakhumda sanglai asumna makhoi sak saba horami thoibana sak sage haina torpa matam masida leimagi tungda kanaguma amagi mami leptuna leibasi thoibana urami adubu thoibagi mapa laitinda thajadaba nupa ma oibana thoiba wa karisu haiba ngamlamdi mami aduda tuminna yengjarabi matam masida thoibana yengliba mi engasi leimada yengliboi khanduna thoibagi mapaduna asumna hairi thoiba kaidore chadrede nangna maibo nama lapa lei haibasu he kawradana thoibana yengliba asi leimada yengliboi khanduna nganglibani adubu thoibana yengliba mi engsidi leimagi tungda kanaguma mami ama leptuna leiba asi yenglibani thoibagi mapanati masi khangbanati asumna thoibana uriba mami asi leimagi manakta asum tapna changsilai leima nangi tungda kananom leire leima ha haiduna tungfat leithoktuna yeng matamsida kanasu leiramdi mapana yam sauna mu haire thoiba kaino noina torisibo sakse nena tamna amukta chagi tobase hek yadida aduga adaga haiduna no sidibana asumna haiduna thoibagi mapa adu makut hamduna sakhumdagi thokirami matammasida thoibagi mamana mu haire thoiba aikhoigi imungsida handak hongnakliba mong matokse imasu kari haidoino khangdri khara thunane yengthokta yaro ima nahan makhaidi esu akiba habsi karino khanglamdabani adubu ngasidi leimagi tungda lekhibi mami aduna aise akiba phawre tamo aisu handam marakte hakchangse yamna nuwaiti manghana marona manuwaitriba yare nakhoigi warido kona saro sakse hana amukta phajana sakisi asumna mamana themjinbiduna makhoi ahum adu sak charam nakal amadana lambida lekai asigi naha ahum mamanaba amagi ipan yaururoga mayum halakpagi lambida chatlam matam masida nupa amana hairam da ngasi numit side yam thina nungaire sidagi hena nungaiba kadai de lowdoin hoini da ngasai akhoi jaugi poto adum yaine hayeng la sekmaira di khangde mathau bhajana taweba asumna makhoi ahum wari sana chatlam matam masida maiba toman gi thongan mapa yaurapada makhoi ahum sidagi yuka hena thakta nupa ama yauramduna hairiba nupa asina maiba tomalgi thongal konthung seida maiba tomana tungduna leiba si urami matam masida lakminariba mamanaba singaduda nupa aduna asumna hairami ida konthung seida tungsibu mam tomana tro asumna nupa asina haibadagi kadaino hairaduna mamanaba aniduna amo konthung aduda tungliba adu kanano haiduna yengi matam masida maiba tomal angang masa amagi mawongda konthong chai aduda tongba si urami yu khara hena ngawba nupa asina tomalda onsillaga asumna hairami o mam tomal kaino suk thengla matam sida konthong chai da tongbi sanari dubo mama bo ngango labo asumna
ꯌꯨꯉꯥꯎꯕ ꯅꯍꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯍꯟꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯨꯉꯥꯎꯕ ꯅꯍꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯁꯛꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯈꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯧꯗ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯕ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯂꯝꯂꯣꯡ ꯑꯍꯨꯝ ꯐꯥꯡꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯉꯛꯄꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯉꯧꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯈꯥꯎ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯅꯍꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯅꯍꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯍꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯆꯩꯗ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯍꯪꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯗ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯅꯍꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯈꯥ ताना वा करिसु हाइदा तुमिन्ना अमुक चटखिरम। नहा अहुम मधु माइबा तुमाल चटखिबा लंबी अदुदा तुंगफट लैथोक्तुना येंगी। मतम मसिदा माइबा तुमाल खंगौदना मांगखिरम। नहा अहुम मधु पाखतपना मसादु थक थक निकनरम। कीबा हेमनखिबना मखोई नंबर 1 सु तोक्सिलम। मखोई अहुम दुगी मरक्ता ख्वाइदगी हेना किगनबा नुपा अमना असुमना हाइरे अइना हाइद्रो मसिगी लम्बिसिदा चटलोइसि आइना नोइना शॉर्टकट पामबगी हजिकति करी सारिसे खोंग्राउसु नोइ चोलेबा नंगदा नति चोलिसे आइसु चोलिबने समाइना तौनीदे कना खंगनीगे। तंजासिदा माइबा तुमाल खंगौदना थोरक्तुना नहा अहुम मधुदा इबुंगो नोइबु कैदौरगेने हा असुमना यामना पाखतपगा लोइनना माइबा तुमान थोरक्तुना वा nganglakpa asida नहा अहुम मधु माकै सलाई खंगदना सेनखिरमी। असोमदना माइबा तुमाल कनासु खंगद्रबा मागी का अदुदा मंत्र कया अमा सोंदुना लैरमी अदुगा मथंतसु नोक्चरमी। माइबा तुमाल अराइबा माइबा नथि मसागी थवाई थादोक्तुना बुट ब्रेड लाइटिंग वारी सानबा ngamba अफावबा माइबा अमनी। असुमना माइबा तुमालना महाकी थवाई थादोक्तुना हाइबा नहा अहुम मधुदा किहन खंगनबा ओइरमी। नोंगालबा मतुंग ngasai yu ngauba naha ahum madu hayeng ayukta mama mapana माइबा तुमालबु कौबा लाकनी हाइदुना सेलगी दमक माइबा तुमालना पांगथोकपा थबक ओइरमखि। असुमना हाइबगा तौबगा नोंहेक nganबगा नहा अहुम मदुगी ममा मपादु माइबा तुमालबु कौबा लान मयामबु कैदौनरगे अयुक्सिदा पुलप हेक्ता होंगनरगा लाइसिबो ओजा माइबा अइगी चादो ngarang mamanaba magi ipana ma chatluraga halakpada laitin oknarabra kaino ingau ngau na lehore ojana ne amukta yengbiyo haige dana akoi pun laksabani। asumna mama mapa singado wahi asi chap manana maiba tumal aduda tammi matam masida tumalna o adugi oire law law ai mang thage thoina nungsa thirunoda ai leisidi। asumna haiduna maiba tumal mai thongda no fet towduna mang थादुना चलमी। मथंग मथंग नहा अहुम अदुबु येंगलमी। माइबा तुमाल अचुंबा अफबा तौबा मिसक्ति नत्ति मियोय कयादा महाकना ब्रूट ब्रेड थाजिनदुना सेल लौथोकपा यानबा मतम सुपदा होटनरमी। असुमना नुमित असिगी चाकचा मांग मतमदा थोइबगी ममा तुमालगी मयुमदा लाअम्मी। युम अदुबु मी लेब्रा हाइना सु कौरमी। मतम असिदा तुमालगी लोइनबी थोरक्तुना थोइबगी ममादा फिदा पीरगा मंगोलदा फमलमी। थोइबगी ममाना माइबा तुमालबु लेब्रा हाइनसु हंगलमी। तुमालगी लोइनबीना थंगनबा लैकाइदा लायंगबा अमगी चटखि हाइदुना खुम्मी। मिकुप खरगी तुंगदा माइबा तुमाल अदु थौरम पांगथोकपा लोइरगा मयुमदा हलै। मतम असिदा थोइबगी ममा फमदुना लेबिसि उबदा सेंजाव अमा लाइना असुमना हाइदुना खौदेमनदुना मागोन काखली बेमा कई तानसेबा ओजा माइबा अखोइगी इमुंगदो हंदक मरक कीरबा थौदोक कया अमा थोकले मसे ओजा माइबना अमुक्ता फजना येंबियोबा ओ खंद्रेदे बेमा नखोइ इमुंगसि येंसिनबा मी यामना लैने लेकाय सिददी नखोइना खरा नुंगाय याइफबा याइतोंग फमदोनबा हाइबदु ओइरेदना खंद्रेदे ओजा माइबा हंदक अखोइ इमुंगदा थोकलिबा थौदोक मयामसे अकीबा अंगकपा ngaktani अखोइना कनागुमा अमतसु लालुबा लेति नखोइना फना चुमना चटलसु कनागुमा खरनदि सेनरिने आय ममा मी नुंगलाइसि नंगबु चा नुंगा लोलकपा याद्रो ओजा माइबा यारनिदा आइसु थलकपदा ngairi अखोइगी इमुंगदो इंगना चिकना लेनबा ओजा माइबना खरा सिनबिउ होय होय अदुदि हयेंसि नुमित फैने हयेंसि एकता तौरसि हाइबाबु होय ओजा माइबा
hayengse ngana hekta lengthokpiro aikhoi oza mai babu ngai jaramgi aduda lagi thoram ama hek tauba haibasi polam khara de dum changido aduna ibe mana shelga yauradi khara khajik piramudo asumna thoibagi mama na tomalda lisingani pirami aduga thoibagi mama adu tomalgi yumdagi chatkirami matam masida moi pabo kaigino adu yamna sheloridoba hai apangbi aina matam changna tawriba iyai sibu lemna mangma yabro mashi phawba watlibani ne tomalgi wahe asida mahaki nupi adu sauraduna imungda phachangkirami adubu tomaldi maka lamna nokserami numit asige ahingda maiba tomal kanasu khangdaba magi ka aduda angak makhal kayagi thoramsing pangthokni mahakna tawriba asi hayeng laigi thoram tawgadoriba thoiba hoigi imungdani nakal amadana leima amadi thoiba makhoyani ka aduda tumduna leiri matam masida thoibagi nakongda angang masa amana kappagi khonjel sonthangna tarami matam sida thoiba mikap thoi ngayak phuk hawatuna tariba makhol asi kadomdagi no haina yengi matam sida nupi masa amana amu nokpagi makhol amu tarami matam sida thoiba akiba phawraduna leimabu hawdoklami leimasu mikap thoi tamo kaidorage asuk thengla kansida leima nang angang na nokpa angang na kappa makhon tabro as kadai dagi angang no yum sidadi angang somta leitana tamogi wakhana oiramgani asumna makhoyani wari saduna leiringai tanja asida thongnauda tok tok thilaami oidiba mawong asida thoiba amadi leima makhoyani aduki matikki ba haibudo oiki asumna kina leiringai tanja asida makhoina tumliba ka adugi phaklangda mami amamuk thoraklami mami asibu ubada hena kiba haibudo oiki makhoina leiriba ka adudagi chenthokirami matam asida thoiba na mamabu khonjen hauna mamabu koujarami mamasu ipa pakhana thorai maram pumba mama da tammi isasa karisu khalunu imana ne oza maibada hayeng laigi thoram tongnaba haikrabani mana di hairi ngasi ahingse akiba tujungba kaya ma phawni haina asumna mama na haiba sida makhoidi kibana loiri asumna wari sanaringai tanja asida mamang thong aduda mapandagi kanagumba amana thong yamna kana thilam matam asida mama masa adu kibana loiri aduba tanja asida mapadi leite thaba amagi chathokirami asumna numit ase akiba thodo kayaga loinana hawkirami asumna nongalaba matung maiba tomal laktuna laitin khurambagi thoram ama sumangda pangthokli asumna hairiba thoram masi yamna kiningai oiba mawong amadani natai sadaba laibakna saba mitam kaya ama pakraba yangko amagi mapanda pareng sana thamli aduga thoibagi mama amadi leimabuna yangko asigi oi thangbada phamanduna thamli matam asida ngasi pangthokadoriba thoram masina ahoba amadi aroiba oigadoribani kan khraba laine tainadoshi aduna ne awa mandi aina haibado adumak piyuko hoi oza maiba na piyu haiba simfamdo pijagi fare adu oiradi nakhoi ahum mit loina usilu matam maduda tabada kigadaba wahang kaya ma hanglakani mado nakhoina khumba yade kibasu yade wa ngangbasu yade ko maiba tomana hairiba wafam masida hoi hairaduna machinda mantra sonba hawraklami chalo miga laiga pumphade laiga miga timphade chuk thawai noi dia hingba thawai lakta timphade saroi ngaroi punphade timu laimut timphade chalo asumna mantra solingai matam asida thoibagi nakongda tabada hainataba khonjen kaya ama tarami Nangri nakok sabe Why asiga chap manana thoibagi mama amadi leimadasu hairami matam masida makhoi ahumdi aduki mati kiba haibadu oikri mitsu pangthokninglami wasu kayama haininglami adubu maiba tomana wa ngangano haibadagi makhoi singadu punamak khanglami asumna maiba tomana mantra sonba loirakpa asida yare namit pangtholo adugane nakhoida kari hairi haibado aingonda muktamu asumna pakhum amato oina makhoigi kokchage hairi haiduna tamlammi
ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯛꯊꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏꯗ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯔꯦꯅꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯃꯟꯁꯤꯕꯨ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤꯅ ꯁꯦꯟꯐꯝꯗꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯆꯥꯎꯋꯤꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡꯁꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯨ ꯁꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ 50,000ꯗꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤꯗꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦ 10,000ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯕꯤꯔꯣ ꯑꯦꯔꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ 10,000ꯅꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯌꯥꯒꯗꯒꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯋꯥꯠꯄꯗꯣ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯞꯆꯒꯦꯕ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯛꯇꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕꯤꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯪꯆꯤꯠꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯞꯄꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯛꯇꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯈꯔꯗꯤ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯃꯨꯛ ꯌꯧꯔꯒꯦꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯃꯔꯧ ꯂꯩꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯁꯦꯟꯐꯝꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯤꯈꯣ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯠꯇ ꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯗꯤ ꯍꯥꯏ ꯁꯦꯜꯗꯣ ꯄꯤꯅꯤꯡꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯅꯪꯉꯗꯤ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯦꯟꯗꯣ ꯄꯤꯔꯨꯕꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯒꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯏꯃꯥ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯁꯦꯟꯁꯤꯡꯗꯣ ꯊꯤꯜꯂꯨꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯗꯤ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯧꯕꯤ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯑꯃ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯆꯍꯤ 4 ꯁꯨꯔꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯆꯠꯂꯨꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯅꯥꯔꯛ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯀꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯔꯥꯡ ꯇꯨꯔꯥꯡꯕ ꯐꯤꯔꯣꯟ ꯁꯦꯠꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯃ ꯑꯁꯣꯡꯕꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯍꯧꯅ ꯀꯞꯆꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥꯁꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯇꯨꯅ ꯀꯤꯕꯅ ꯂꯣꯏꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯟꯗ ꯑꯐꯥꯎꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯕꯅ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕꯤꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯍꯦꯛ ꯐꯕ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯉꯥꯎꯕ ꯇꯧꯕꯁꯤꯗ ꯇꯣꯃꯥꯜꯕꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯇꯣꯃꯥꯜꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯈꯔ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯠꯅꯈꯤꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥ ꯅꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯂꯩꯇꯕꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯊꯣꯏꯕ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯇꯝꯅꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯃꯥꯜꯗ ꯄꯤꯔꯨꯔꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯣꯃꯥꯜꯁꯨ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯕꯦꯝꯃ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯦꯡꯁꯜꯂꯛꯑꯣ ꯃꯪꯒꯣꯜꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯝꯃꯨꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯐꯝꯃꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯁꯦ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯁꯦꯜꯗꯨ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯦꯗ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯛꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯅꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯁꯦꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯆꯪꯗꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯖꯟꯇ꯭ꯔ 3 ꯑꯃꯒꯁꯨ ꯄꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯖꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯖꯟꯇ꯭ꯔ 3 ꯈꯛ ꯄꯤꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯨꯝꯗꯁꯨ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯇꯨ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯍꯩꯅꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯃꯜꯂꯕꯁꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯏ ꯀꯤꯃꯟꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯉꯟꯕ ꯑꯃꯗ ꯊꯣꯏꯕ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯩꯃ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯂꯩꯃꯁꯤ ꯀꯁꯥꯔꯗꯒꯤꯅꯤ ꯅꯣꯡ ꯐꯥꯗꯣꯛ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯛꯅꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥꯅꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯤꯚꯤ ꯀꯥꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯩ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯂꯩꯃꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯃ ꯑꯉꯛꯄ ꯐꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤꯗꯨꯕꯣ
नचानुपीसे अमुक फावबा उद्रिबो नंगी ख्वांग सिरिबा जंत्र अदु कनाना पिरकपनो ममागे वाई असि ताबदा मखोय अहुम अदु पुंगंग खिरम मरमदी ख्वांग सिबा जंत्र हाइबसिदी पाकना उदबनी अदुबु मतौ करमना लेमगी ममाना खंगलिबनो हाइबदुदा अदुकी मते ngakhiram matam asida ina aisi matam amagi maibi lehau haiduna kasar lamda khangnari bani ne isa ahal osilapasida thadokhiba sahi ahumuk phari thoibana leimada mu hairai leima akhoi imungsida asuk yamna aki khang awaba tarba matam sida nangna imada haidriba karigino tamo lamlapna leibasida imado lakthok laksin pharak tani haidana aisu haidra thoiba maiba maibi haibase miyoi khuding makta khangan ba yadine phattaba tawba kaya sina afaba tawba kaya ma chenthali adubu yengoi ngasidi ima laidana imana ne punamak sangdainagani inamana khoigi imungse hanugumna ingna chikna mukta lehenbiu inamagi tobiman nanawna kaujara hai karigi tobiman no ai sunoigi mini ne ngai sen haibasidi mari lapthokna ba yade awaba taraba matamda amana amada mateng pangnagadabani asumna wari saraba matung leimagi mama thoibagi mama leimada numit asige ahingdi magi kadagi thoktanabsu hairami asumna ahingi pung baro taba matam asida leimagi mama adu mapan churi tapam aduda maitan asiba khuchok ama pairaga thangna kupna suduna la ton amada phajana thammi araibadi natti leimagi mama su maring marangba marik thuanduna maitan nasiba adugi awang maikai makha makai mamang maikai maning maikai da ngalhalli asumna sakliba mai marik aduda thothot laurba leibakna saba mitam ama paiduna maitan asiba marak aduda thammi matam asida leimagi mama aduna mantra soli horo ya kairo da makeup lo da chak pi dage asumna tawbadagi maiba tomal adu tumlambadagi maiba tomal haugatlakle tomal gi nupisu tumduna leiri matam sida tomal de leimagi mama na tharakliba mantra aduna chaina khol phauruduna maki nupi adu khangandana phamung adudagi tuminna haugatuna thokhirami aduga matu machada khangandaba arot pamagi ka aduda changaktuna maiba tomal su leimagi mama ga thengnanaba sem saba hokirami tomal gi mawong chisu akiba matau haiduni manjur naraba safu masa amadagi patla pumlaba angang masa amagi kupi ama lokthok amuba langna kiduna moida amagi mathakta thammi aduga tomal su mantra sonba horaklami hey ha halabani tamalo hey cho asumna maiba tomal amadi leimagi mamaga yamna akanba mawongda landanarami maiba tomal su achamba araiba mi natabana leimagi mamabu tomana laksaba helaklami lang amana kiduna thamkiba angang adugi makhutta maiba tomalna thoraba yetum amana chak thilami matam asida leimagi mama adu sor phunba horaklami tapna leimagi mamabu maiba tomalna hatnaba thorangba matam asida nakal amadana maiba tomalgi loinabi nupi adu mikap thoraklami matam asida mapuroiba leiramdaba asida mahaki nupi ingangaklami ngayak phamduna mapuroiba bo halakpa ngairami minute 10 muk pharakpa asida maiba tomalgi nupina jingnaba horaklami mahaki wakhalda khallami maiba tomal adu mapan ipan thokhibani haina adubu sangmallaktabadagi maiba tomalgi nupi adu mapanda thokhirami asumna mapanda thorakpa matam asida na sonnana murum sonbagi makhol ama maiba tomal nupi gi nakongda taram tariba makhol asi yena kharomda tabani matam asida tomal gi nupi adu tariba makhol adugi tamna sangsilami nakal amadana leimagi mama adu sor phunbadagi mantra haiba ngamdabana ak tawduna leirami nakal amadana amu yenakha adugi nakanda leinungda mai mangal amakhak ngalapa adu uraklami nan makhaide yenakha asi napi tana kuptuna leikibani numit asidi napi su leiramde sangba yaba akhuba kakhu ama oiduna leirami matam masida kari oirabano haiduna yamna kina masadu thak niktuna kakhu aduda changkhiram asomdana leimagi mama adu sigadori tanja asida nakal amada tomalgi nupi arotpa ka aduda changakpa matamda yamna kiba haibado oiki
loinana maiba tomal adu sanglaba yitum adubu paiduna jagoi saaduna patha pumtharaba angang adugi khul aduda sak sak thinduna leiram matam masida maiba tomal gi nupi adu kiman khibana mapuroibada khonjen hauna moi pawung haina kaurakhi matam masida tomal khamprek khangi asumna phattaba lai gi thoram tauba matamda thoram tawriba mi adu kanagumba amana khanganba tarabadi mahakna tawriba adu aremba tai amadi ngauba shiba phauba nanglibani matau asumna maiba toman khangkhibana khudak aduda shor tatkhiram nakal amadana leimagi mamadu maiba tomana tawriba thabak adu kanagumba amana ayetpa pirakpadagi mahakna ngamgani haiba adu khangladuna shor honba tapna tapna yarakhiram asumna haksang yaudrba maiba tomalgi thawai adu leimagi mamana mahakna ngasai tawkhiba maitan asiba adugi marak aduda maiba tomalgi thawai adubu naisinduna thamki makoi anigi lal asi leimagi mamanadi mai pakpa haibadu oiri thawak thoram masi loiraba matung leimagi mamasu wakhal tapna tapna mangkhirami nakal amadana mapuroiba tomalgi thawai yaudrba haksang aduda konduna tomalgi nupi kapcherami matam masida tomalgi amata poksaba masanupa adusu arorpaka aduda changlai mapagi asiba haksang adu ubada masanupa tunan adu ingangakhi asumna maiba tomalgi masanupa adu sarai hoba amagi mawongda thak thak niktuna leimai thakta tukhiram maiba tomalgi nupi masagi phibam yengduna thawai yaudrba mapuroibagi haksang yengduna angauba amagi matawgum leikhi asumna numit asi akiba thodok kayaga loinana haukhiram mathangi numitni ayu anganba matamda thoiba leima amadi mama makhoi ahum adu imungdagi thoraklami mangon yaurakba matam asida leimagi mama adu wakhal mangduna leimaida tumduna leiramba adu urammi matam masida leima ipak pakhattuna mamagi manakta sangshilami mamabu haudoklami leimagi mamasu tapna tapna mikap thoraklami aduga khonjen tapna hairakhi tomal sire haina leimagi mamagi makutta mai thire haidunasu tamki asumna lekai asida leiriba ngokchatna tuna leiramba miyoi kaya ama leimagi mamana lemna layingduna hanagi punsida hanjalanki loinana maiba tomal amadi leimagi mamaga akanba lewa tinwa tongnaduna maiba tomalbu mai thiba piduna sikhre haibasi lekai miyam adudasu tamlamli asumna maiba tomal sire haibasi khanglakpa matamda leiriba khunjasing lekai gi miyoi sing adu aduki matik apienba nungaiba haibadu phaukhirami mahakna tawbana mahakna phangjabani haiduna leimagi mamabusu thagatpiram asomdana mama masadu wakhal soirabi amagi matawgum mallaba phijet settuna lambi sorokta ngauksatna duna satli maiba tomalgi matu masa singna ngaudunu lehoba amadi khunja sing leikai gi miyoi singna nungai yaifaba haibadu oiki maiba tomana sanaramba leiwa tiwa sina loisalauda maram oiraga mahaki nupi amadi mahaki masanupa lambi sorokta ngauksatna duna satkirami thoiba hoigi imungsu hanadagi hena nungai yaifaba haibadu oirakhi asumna but chanaba maiba tomal hairiba wari asi matang asida loijari amuka hana wari asi lijaba matamda soi khilan khiba kaya ama yaurabasu ngakpiyo haiba wafamsi thamjari loinana wari bu pamna tabiriba isinnaw khwai khibigna chene nasibu nungsibiduna like share comment subscribe tawbiram loinana chene nasida kiraba wari sing amadi makhal mathel kayagi wari puduna laksagi punamuktagi kaina nabaya thang nijari